Kanal Avrupa ekranlarından herkese tekrardan merhabalar sevgili izleyenler. Sağlık Türkiye'de programında diş hekimi Tülay Akkol bizlerle beraber tekrardan. Hoş geldiniz. Hoş buldum Ece Hanım. Nasılsınız? Çok teşekkür ederim. Siz de iyisiniz. Çok teşekkürler. Çok şıksınız. Teşekkür ederim. Her Sağ olun, zaman siz olduğu de. gibi. Teşekkürler efendim. Hocam misafirlik protez nedir? Ben de bunu ilk kez duyuyorum. Misafirlik protez. O nasıl oluyor? Yani hastalar genellikle geçici 3 ay kullanacağı protezleri işte misafirde kullan. Yani yeme içmeyi içermediği için sadece He. görüntü, sadece sosyal ortamda kullanacağı protezleri işte bizim için misafir protez, geçici protez cümlesini genelde kullanmıyorum. Yani ben halk arasında bu protez ismi geçtiği için bu şekilde bir telaffuzu var. Telaffuzu var, evet. Peki zirkonyum kaplamanın estetik açıdan diğerlerinden farkı nedir? Zirkonyum kaplama bir kere zirkonyum yapılan protezin yani porselenin altyapısı. Yani full zirkonyumda olanlar biraz daha az şeffaf içeriyor. Ama zirkonyumun üzerine bu şekilde şeffaf porselenler eklediğimizde daha doğal bir görüntü oluyor. Zirkonyum protez demek altyapısı zirkonyumdan işlenmiş yani metal desteği olmayan sadece zirkonyum üzerine işlenmiş protezler demek. Yani zirkonyumun üzerine bir de protez mi işleniyor? Porselen işleniyor. Ha, porselen işleniyor. Evet. Bu porselenlerin de değişik çeşitleri var. IMEX porselen, işte Evoque'lar yani bir sürü çeşitleri var. Bu hastanın isteğine bağlı yani çok şeffaf istiyorum derse bir porselen tipini kullanıyoruz. İşte daha az şeffaf veya tamamen mat bazen özellikle yurt dışından gelen mesela İngiliz hastalarda çok böyle mat bembeyaz. Biz fayans beyazı diyoruz buna. Bembeyaz diş istiyorlar. O zaman tamamen saf zirkonyumdan yapılıyor. Üzerine herhangi bir porselen işlemiyoruz. O zaman sek zirkonyum diyoruz biz. Zirkonyum altyapıyla beraber diş şekli verilip hastaya takılıyor. Ama daha doğal durmasını istiyorsak eğer bu zirkonyumların üzerine çeşitli porselen tipleri var. Hastanın isteğine göre bunlar işlenip o şekilde takılıyor. Hangisi daha sağlam? Zirkonyum mu yoksa porselen mi? Hepsi sağlam. Metal destekli artık o kadar gelişti ki metal destekli porselenler de sağlam. Yani zirkonyumun ömrü 10 sene ise, 3 sene ise, 5 sene ise diğer porselenlerin de aynı. Sadece estetik açıdan metal rengi üst tarafa yansımadığı için zirkonyum altyapılı protezler, zirkonyum destekli protezler çok daha estetik. Ama hani halk arasında genelde zirkonyum sadece zirkonyumdan yapılmış gibi düşünüldüğü için zirkonyum kaplama diye geçiyor ama bu zirkonyum kaplamanın üzerine mutlaka bir porselenle işlenip daha estetik hale getirilebiliyor. Anladım. Peki estetik diş hekimliği alanına hangi tedaviler giriyor? Yalnızca hani zirkonyum vesaire porselen Hayır. yanı sıra. Yani estetik diş hekimliği dediğimiz zaman neleri içine almalıyız? Estetik diş hekimliği dediğimiz zaman hastanın estetik kaygısıyla dişlerinin son görüntüsünü, şeklini vermemize yol açan, o yolda ilerlediğimiz tedavi protokolü. Eğer ki bunu işte tel tedavisiyle ve beyazlatmayla yapabiliyorsak estetik işlemi bu kaplıyor. Zirkonyumlar veya laminelerle yapabiliyorsak estetik işlemi bu kapsıyor. Veya işte şeffaf plaklar var. Şeffaf plaklarla da hastanın dişlerini düzeltebiliyorsak, renk sorunu yoksa bu da estetik işlemdir. Veya gummy smile dediğimiz hastanın hiçbir renk sorunu yok, şekil sorunu yok. Sadece diş eti problemi var. Bu da estetik işleme giriyor. Yani son nihai kısma hangi yolla ilerliyorsak o estetik tedaviye giriyor. Yani fonksiyonel tedavi dediğimiz işte dolgular, işte sadece çiğneme yarayacak kaplamalar veya hareketli protezler var. Bunlar hani pek çok fazla estetik işleme girmiyor ama diğer yapılan tüm estetik son nihai uygulamaya da gidişatın sebep olduğu tedavi şekillerinin hepsi estetik uygulama ama genelde işte zirkonyum kaplamalar ve lamineler estetik işlem olarak anılıyor. Bunlarla da estetik bir gülümseme, Hollywood smile elde edebilirsiniz. Normal bir ortodontik tedaviyle de elde edebilirsiniz. Tedavi şekline göre estetik işlem ismi değişebiliyor. Peki mesela siz plastik cerrahlara da yönlendiriyor musunuz? Mesela dişi yaptınız ama mesela dudaklara mesela dolguyla tam o Hollywood smile gerçekleşecek ya da ne bileyim başka yerlere dolgu gerekiyor vesaire. Hani ama plastik cerrahların uyguladığı. Mesela siz bu estetik diş hekimliğinde plastik cerrahlara da yönlendiriyor musunuz? Tabii.
Şimdi bizim yurt dışından gelen hastalarımız genelde %50 diyelim plastik cerrahi ile beraber bize geliyorlar. O zaman biz tabii ki yüzün son şekli alındıktan sonra yani yüz germe olabilir, göz kapağı olabilir, işte dudak dediğiniz gibi dudak dolgusu olabilir, çene hattının belirginleşmesi olabilir. Yüz son şeklini aldıktan sonra bize gelmesini istiyoruz. Ha. Çünkü biz dişi eski dudaklarına veya yüz şekline göre veya çene hattına göre yaptığımızda sonrasında estetik işlem sonrasında dudak hattı değiştiğinde bu sefer dişle dudak orantısı veya yüz orantısı bozuluyor. Tabii. O zaman tabii ki hastanın istediği şey olmuyor, yani istediği görüntü olmuyor. O yüzden önce estetik işlemleri yapılıp sonrasında biz diş işlemlerine geçiyoruz. Ancak nihai görüntü bu şekilde olabilir. En son diş işlemleri. Tabii ki plastik cerrahlarla kombine çalıştığımız çok vaka var. Anladım. Peki implant kanser yapar mı diye bir soru gelmiş. Halk arasındaki yaygın yanlış. Zararı var mıdır? Hayır, hiçbir implant işleminin FDI onaylı, implant firmalarında yapılmış veya emin ellerde, steril ortamda yapılmış bir implant işleminin asla kesinlikle ve kesinlikle herhangi bir kanserojen değil, herhangi bir alerjik reaksiyon yok. Doğru teşhis konup doğru implantı, doğru çene kemiğini yerleştirdiğinizde ve ortamda klinik de steril olduğunda implant işleminin herhangi bir zararı yok. Ama halk arasında tabii ki böyle bir yaygın kanı var. Neden peki? Şöyle diyeyim, yanlış ellerde yapılan implantlar da var. Yani Yani böyle bir vaka mı görülmüş de buna istinaden böyle bir söylem oluşmuş? tabii yani mesela ilanlar oluyor, bunu internette gezdiğinizde bunu çok rahat görebilirsiniz. Diş hekimi olmayıp sadece teknisyen olup laboratuvarında veya işte ufak bir cerrahi, bir koltukla cerrahi işlem yapıp diş hekimi olmayan insanların elinde yapılan cerrahi işlemler var. Bu işlemler sonucunda mutlaka sorun çıkabiliyor. Yani illa tabii ki kanser yapacak diye bir şey yok ama çok küçük de bir ihtimal olsa eğer implant FDI onaylı değilse vücutta reaksiyonu oluşturuyor ve kötü hücrelerin üremesine sebep oluyor. O yüzden implant kanser yapıyor gibi, yani 1000 tane iyi iş yapılır ama bir tane bir vaka vardır, o yani diş hekiminin Hepsini elinde siler, olmayan aynen. hepsini siler. O yüzden halk arasında işte implant düşüyor, tutmuyor, iltihap yapıyor, işte çok ağrı çekiliyor, kanser yapıyor gibi yanlış inanışlar var. Doğru elde ve doğru implant markasıyla yapılan işlemlerin hiçbirisinde kesinlikle implantın herhangi bir zararı, ne işleminin ne implantın kendisinin herhangi bir zararı yok. Bu net. Peki düşer mi? Doğru teşhis konmadıysa, yani daha önceki bölümlerde anlatmıştım size. İşte şeker hastalarında veya yoğun kemoterapi olan hastalarda kullanılan implant bile sağlıklı bir insanda kullanılan implant tipi tabii ki farklı. Onların hepsi titanyumdan ama yüzeyleri farklı. Eğer yanlış bir teşhisle, yanlış bir yönlenmeyle implantı işte zayıf bir çene kemiğine koyacak olursanız düşme ihtimali var. Artı sadece bu hekim hatası da değil, yani istemeden de olsa, eğer hasta çok yoğun bir sigara kullanımı varsa veya dikkat etmediyse post-op, yani operasyondan sonraki bakımına dikkat etmediyse tabii ki implantı kaybetme riskimiz var. Sadece ameliyat sonrası değil, ameliyattan 3 yıl sonra da 5 yıl sonra da implantı kaybedebiliyoruz. Neden? Daha önceki programda söylediğimiz gibi her implantı yaptıktan sonra her 6 ayda bir kontrolü var. Bakımı var. Evet, kontrol ve bakımlarına gelmezse yine implantı kaybetme riskimiz var. Yani bu implantın yapımıyla, teşhisiyle, hastanın bakımıyla, işte hem post-op hem de protezi kullanırken ki yaptığı bakımıyla çok alakalı kaybetme riski. Yoksa implant doğru bir protezle, doğru bir elde implant kesinlikle dediğim gibi daha önceden ömür boyu garantilidir implantlar. Peki yani hiç mi zararı yok bu implantların kişiye? Kesinlikle. Kemik erimesi vesaire yapar mı zamanla? Biraz önce de bahsettiğim Çene gibi, yapısının hayır, erimeye doğru implanta doğru protezi koyduysanız eğer, şimdi bazen hastalarda bütçe yetersizliği yüzünden bize işte söylüyorlar, 3 tane implant yapalım. İşte tüm ağız dişsiz ama 3 implant istiyor. Veya işte 4 implantla da yaptığımız sabit protezler var ama hani kemik yapısına bağlı bu. Yani eğer bunu hastanın isteyen, işte ben şimdilik bu protezini yapayım, işte 3 implantın üzerine oturtayım, ondan sonrasında işte rehabilite ederiz veya böyle de olabilir diyorsanız bu implantı kaybetmeye mahkumsunuz. Yani doğru teşhisle,
doğru fizik kurallarıyla, doğru yüklemeyle implantı asla kaybetmezsiniz. Eğer hastanın sonradan çok yoğun bir ilaç tedavisi veya bir sistemik rahatsızlığına yakalanmazsa gerçekten implantları kaybetme riskiniz yoktur. Yok denecek kadar azdır. Peki bir implant ne kadara mal oluyor? İmplantın Yani modeline göre değişiyor ama Evet. ortalama rakamları ne mesela bir dişin? yani üst Ortalama. yapısıyla beraber ortalama olduktan sonra minimum 500, minimum, aynen, 500 Euro'dan başlıyor, 1500 Euro'ya kadar implant tipleri var. Yani bu üzerine koyduğunuz proteze bağlı, yaptığınız rakamlar. protezin tipine bağlı, tek implanttan bahsediyorum. Tabii ciddi rakamlar. Düşünsenize şu an dolar, euro, hani Türk tabii Avrupa'daki izleyenler için aslında değil. Evet. Avrupa'daki izleyenler için aslında çok uygun. Çünkü Tabii 500 Avrupa'da TL'ymiş gibi düşünün aynen onların onun için parasına TL göre. Evet. gibi aslında yani onların normal kazancına Tabii. baktığınızda normal bir rakam. Tabii. Ama şimdi Türkiye standartlarında çok ciddi rakamlar bunlar Çok yani. çok ciddi. Yani hani minimum dediğim gibi yani 500 Euro'dan başladın yani. Tabii ki piyasada biz de duyuyoruz 200 euro, 300 euro implant ama bunlar kesinlikle FDI markalı veya ömür boyu garantili değil veya çok işte yıllardır olmuş bir firmadır. Yani hani background'ı çok iyidir. Gibi firmalarda bu fiyatları bulamazsınız zaten. Peki normal porselen ya da zirkonyum ya da lamine onların rakamları ne durumda? Onlar siz hep euro yani bütün diş hekimleri Türkiye'de dolar euro bazında mı diş yapıyor? Tabii. Çünkü bize implantlar yani bu yerli implantımız da olsa sonuçta ham madde yurt dışından geldiği için dövize bağlı endeksli Lamineler? olarak. Lamineler de aynı gerçek bir lamine porseleni tamamen Yurt dışından ithal. mı? Tabii Ha, ithal. ithal. Lamine porselenleri ithaldir. O yüzden teknisyenler de bize bunu servis ederken veya işte yaptığınızda biz onlara euro olarak ödüyoruz. Yani ücretleri biz hastalara mesela bazıları söylüyorlar ki bizde Türk de olsa işte bize Türk lirası olarak söyler misiniz? Tabii ki diyorum ben Türk lirası olarak ama sonuçta bunun bir euro veya döviz bazında karşılığı da var. Bunu da bilin. Yani işlem Tabii. bitinceye kadar Türkiye'de afaki bir değişiklik olmazsa TL bazında fiyatınız budur. Ama hani euro bazında da fiyatınız budur. Bu düşse de çıksa da yani implant yaptınız veya işte zirkonyumları, lamineleri yaptınız. Sonuçta belki euro düşebilir de bu sonuç değil. Ben oraya euro olarak ödüyorum. Yani bunu euro olarak ödediğim için hastaya TL bazında bir de euro bazında fiyat veriyoruz. Hangisi aklına kalırsa. Evet, anladım. Çok teşekkür ediyoruz. Rica ederim. Ben Verdiğiniz teşekkür bilgilerden ederim. Çok dolayı. sağ olun. Evet, Sağlık Türkiye'de diş hekimi Tülay Akkol bizlerle beraberdi. Programımız devam edecek efendim.